Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat para jamaah sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat melakukan salat subuh berjamaah. Selanjutnya kita duduk sejenak untuk mendengar beberapa panduan dari Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan semakin banyak ayat Quran dan hadis Nabi kita dengar dan pahami, akan semakin bersesuaian tindak tanduk harian kita dengan kehendak Allah dan Rasul. Hanya dengan cara demikian kita tidak akan sesat selama-lamanya. Demikian jaminan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis. Aku tinggalkan dua pedoman untukmu, wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan sunnahku, atau Quran dan hadis. Topik atau tajuk yang Ustaz pilih pagi ini adalah cara tepat menghadapi syaitan. Macam mana kita menghadapi syaitan? Tazkirah ringkas ini akan membahas pertama, siapa itu syaitan. Banyak orang salah faham. Yang kedua, syaitan itu ada berapa jenis. Kemudian masing-masing jenis syaitan itu bagaimana cara tepat untuk menghadapi mereka. Caranya berbeza. Okey. Tazkirah kita pagi ini lebih kurang setengah jam saja. Pertama sekali, makna syaitan. Syaitan diambil dari perkataan syatana, syaitanun, yang dalam bahasa Arab maknanya ba'uda, ba'id, jauh. Itu sebabnya ulama akidah menyebut makna syaitan ba'idun anil haq, segala yang ingin menjauhkan kita dari kebenaran, syaitanlah itu. Dan syaitan bagi umat manusia adalah musuh yang jelas, yang nyata. Betul tak? Di dalam Al-Quran sangat banyak, malah berulang-ulang kali disebut bahwa syaitan itu adalah aduwwum mubin. Apa makna mubin? Nyata, jelas, clear.
bukan samar-samar lagi. Sekali lagi, apa makna syaitan? Jauh. Diambil dari perkataan syaitana yang artinya ba'uda. Oleh sebab itu ulama akidah mendefinisikan syaitan itu ba'idun anil haq. Segala yang ingin menjauhkan kita dari kebenaran, syaitanlah namanya. Ketua dari semua syaitan namanya iblis. Iblis yang terkutuk itu ketua atau bosnya syaitan. Dari mana asal usul syaitan? Perlu juga tahu. Sebab dalam masyarakat masih lagi terdapat kekeliruan. Kononnya syaitan itu berasal dari malaikat. Salah. Dalam Al-Quranul Karim surat Al-Kahfi, ini hari Jumaat, kita digalakkan sangat baca surat Al-Kahfi. Ayat 50. Allah berfirman, ingatlah ketika kami atau Allah berfirman kepada para malaikat, sujudlah kamu sekalian kepada Adam. Usjudu li Adam. Fasajadu illa iblis. Semua sujud kecuali iblis. Apa sambungannya? Kana minal jinni fafasaqa an amri rabbi. Adalah iblis itu berasal daripada syaitan yang durhaka terhadap perintah Tuhannya. Jelas Allah yang mencipta iblis, Allah yang sebut iblis itu malaikat atau jin. Jin. Kana minal jinni. Cuma dia fafasaqa, dia fasik, durhaka an amri rabbi, terhadap perintah Tuhannya. Disuruh sujud, dia enggan sujud. Itu maknanya durhaka. Ini belum lagi kita bawa ayat yang lain. Ketika Allah murka kepada iblis, Allah tanya, ma mana'aka an tasjud idza amartuk? Apa sebab kamu enggan sujud ketika aku suruh? Iblis jawab, ana khairum minhu. Ya Allah, aku kan lebih baik dari dia. Siapa dia? Adam. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Kau cipta aku dari api, kau cipta dia dari tanah. Nah, semua kita tahu iblis itu dibuat oleh Allah dari api. Minar, semua kita tahu berdasarkan hadis Nabi, Allah cipta malaikat dari nur. Apa makna nur? Cahaya. Manusia dicipta daripada tanah, dan jin dicipta daripada api. Nar, api, nur, cahaya.
Apalagi bila kita lihat ayat lain pula, motif atau penyebab dia enggan sujud ada karena takabur. Allah perintahkan pada awal surat Al-Baqarah, usjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Sujudlah kamu kepada Adam, semuanya sujud kecuali iblis. Aba, dia enggan. Wastakbara, dia takabur. Itu sebabnya dia termasuk orang-orang kafir. Motif atau penyebab iblis enggan sujud pada Adam adalah takabur. Dan takabur pula, anak-anak sekalian, pendorongnya akal atau nafsu. Akal atau nafsu? Nafsu. Bila kita lihat pula asal usul makhluk, malaikat, makhluk atas, hewan, binatang, makhluk bawah. Tengah-tengah ini makhluk jin dan insan. Malaikat lain, binatang lain, insan dan jin juga lain, tapi ada persamaan. Betul tak? Jin dan insan dicipta oleh Allah, punya tujuan yang sama, agar beribadat pada Allah. Surat Az-Zariyat ayat 56. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan agar beribadat kepadaku. Sama tak tujuan jin dan manusia? Itu sebabnya jin dan manusia hidup di bumi. Malaikat, makhluk atas, makhluk langit. Binatang juga makhluk di bumi. Tapi ada tak perbezaannya? Ada. Malaikat hanya Allah anugerah akal tanpa nafsu. Betul tak? Akal saja tanpa nafsu. Binatang pula, hewan diberi nafsu tanpa akal. Manusia dan jin Allah beri kedua-duanya, akal dan nafsu. Karena malaikat hanya diberi oleh Allah akal, malaikat senantiasa, betul tak, baik senantiasa, tak pernah buat dosa, sebab nafsu tak ada. Nafsu makan, nafsu minum, nafsu ingin kahwin, tak ada malaikat. Itu nafsu. Binatang pula hanya diberi oleh Allah nafsu, makan, minum, kahwin. Betul tak mereka tak pernah kenal halal haram? Karena akal tak ada. Tapi manusia dicipta oleh Allah, diberi oleh Allah dua-dua. Bila manusia gunakan akal, dapat kontrol nafsu, betul tak? Dia akan jadi orang baik. Malah tidak mustahil insan seperti itu lebih baik dari malaikat. Malaikat senantiasa berbuat baik karena dia tidak ada nafsu. Tak perlu struggle, tak perlu berjuang, tak perlu. Sebagaimana firman Allah pada penghujung ayat 6,
dari surat At-Tahrim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara 'alaiha malaikatun ghilazun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Orang-orang beriman, jaga dirimu dan ahli keluargamu dari api neraka yang bahan bakarnya terdiri daripada manusia dan batu. Itu bahan bakar neraka. Neraka dijaga oleh malaikat-malaikat yang keras lagi bengis. Lalu Allah sifati malaikat, la ya'sunallaha ma amarahum. Mereka tak pernah buat maksiat terhadap apa yang Allah perintahkan. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Mereka langsung buat apa saja yang Allah suruh. Ternyata iblis buat atau enggan? Enggan. Betul tak? Itu bukan malaikat, macam itu sifatnya. Itu gunanya kita belajar Quran. Betul tak, bila kita belajar Quran, faham Quran, kita maknanya mengetahui secara hakiki perkara yang sebenarnya. Berapa banyak ustaz-ustaz di luar sana mendakwa, iblis itu berasal dari malaikat yang durhaka pada Tuhan. Na'udzubillah. Boleh tak kita katakan semua keyakinan bercanggah atau bertentangan dengan Quran itu adalah kepercayaan yang sesat? Zalikal kitabul la raiba fi. Inilah Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Okey. Bila kita dah faham begitu manusia dan jin, manusia yang dapat kontrol nafsunya, ada kemungkinan tak derajatnya lebih tinggi dari malaikat? Yes. Rasulullah pernah bersabda, Siti Aisyah pernah tanya, ya Rasulullah, Tuhan kata ada manusia yang lebih hebat dari malaikat. Nabi jawab, sabda Nabi, Aisyah, kau tak bacakah penghujung dari surat Al-Bayyinah? Kan lam yakunil ladzina kafaru itu surat Al-Bayyinah. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada penghujung ayatnya, wa ammal ladzina amanu wa amilus salihati. Apa sambungannya? Ulaika hum khairul bariyah. Adapun orang-orang yang beriman lagi beramal saleh, merekalah sebaik-baik makhluk. Khairul bariyah. Allah dah sebut manusia bila beriman diikuti pula dengan amal saleh, merekalah sebaik-baik makhluk. Hatta malaikat. Itu tafsirannya. Kalau malaikat senantiasa berbuat baik, wajar tak? Wajar saja. Sebab apa? Mereka tak ada nafsu. Kita ada nafsu. Ada peluang untuk korupsi, rasuah. Nafsu kita ingin kaya cepat, tapi akal kita kata Allah larang.
Allah laknat siapa yang korupsi, rasuah. Lalu kita halang kehendak nafsu yang ingin kaya cepat. Betul tak? Ada makanan yang enak-enak tapi ada campur benda-benda haram. Tak, kita tak akan makan. Betul tak? Kita halang nafsu kita daripada makan karena akal kita dapat kontrol nafsu. Ada peluang untuk berzina. Duit ada. Kita sedang berada di luar negara. Ibu bapa jauh. Kenalan jauh. Kita tahan kehendak itu. Betul tak? Zina itu kehendak nafsu. Akal kata itu Allah larang. Malaikat tak perlu itu. Itu sebabnya senantiasa baik. Tu kata Nabi. Ada manusia. Boleh tak Ustaz katakan Nabi Muhammad adalah lebih baik dari malaikat? Betul tak Nabi Muhammad adalah manusia biasa? Betul tak ketika Isra' Mi'raj, malaikat yang mengiringnya Jibril hanya tunggu di bawah Sidratul Muntaha, Nabi diangkat lebih tinggi lagi untuk menemui Allah, memberi isyarat. Ada manusia lebih tinggi daripada malaikat. Tapi andai kata manusia yang nafsunya dapat kontrol akal, boleh tak dia akan jadi lebih teruk dari binatang? Faham makna teruk? Dia lebih dahsyat, lebih berbahaya dari binatang. Binatang kalau makan sesuatu, ayam makan sesuatu, beras bukan milik tuannya, wajar tak? Wajar saja sebab dia tidak ada penimbang baik buruk. Akal tak punya. Tapi manusia ada akal. Tuh. Okey. Setelah kita tahu tentang asal usul syaitan. Syaitan dibuat daripada apa tadi? Nar atau nur? Nar, api. Syaitan itu dari kalangan malaikat ke atau dari kalangan jin? Jin. Nah, sekarang kita berpindah. Pak Ustaz, ada berapa macam jin? Maaf, ada berapa macam syaitan? Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Al-Quran surat Al-An'am ayat 112. Allah Subhanahu wa taala sebut, wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwa syayatinal insi wal jinni. Demikianlah kami jadikan untuk tiap-tiap nabi itu musuh. Apa makna adu? Musuh. Lalu Allah jelaskan musuh nabi itu dua jenis. Syayatinal insi wal jinni. Syaitan insan dan syaitan jin. Apa makna syaitan tadi? Ba'idun anil haq. Setiap yang ingin menjauhkan dari kebenaran, syaitanlah itu. Syaitan pula ada berapa jenis? Dua. Pertama syaitan insan, yang kedua syaitan jin. Ada tak kawan-kawan kita dari kalangan manusia mengajak kita supaya berjudi? Ada tak kawan-kawan kita yang mengajak kita supaya mencuri? Ada tak? Itulah dia syaitan insan. Suami melarang istrinya menutup aurat ketika keluar rumah
boleh tak dikatakan suami itu syaitan insan? Sebab agama Allah dan Rasul, betul tak, suruh tutup aurat. Suami larang isteri salat, jangan salat, jangan tutup aurat. Boleh tak suami seperti itu kita katakan sebagai syaitan insan? Yes. Itu sebabnya kita perlu tahu apa makna syaitan. Kalau syaitan itu definisinya ba'idun anil haq. Segala yang ingin menjauhkan kita dari kebenaran. Nah, timbul pertanyaan, kebenaran itu pula datangnya dari mana? Kebenaran itu datangnya daripada Allah. Lihat ayat 147 Al-Baqarah. Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran itu datangnya dari Tuhanmu. Oleh sebab itu kamu jangan ragu-ragu lagi. Untuk menjadi insan yang tidak rugi, dalam surat Wal Asri, seluruh jenis manusia dalam kerugian. Innal insana lafi khusrin illa, kecuali orang yang punya 4 sifat. Illal ladzina amanu, mereka yang ada iman. Wa amilus salihati, mereka yang beramal saleh. Yang ketiganya apa? Wa tawasau bil haq, hendaklah dia berpesan-pesan dengan al-haq. Apa makna al-haq? Kebenaran. Itu sebabnya bila berdakwah, mestilah berdakwah seperti ini. Cakap sesuatu ayat Quran, cakap sesuatu bawa hadis Nabi. Bukan berdakwah suka-suka hati dengan akal. Betul tak Allah tidak sebut watawasau bil aqli? Hendaklah kamu berpesan-pesan dengan akalmu, dengan logikamu. No. Tapi watawasau bil haq. Hak itu datang dari mana? Daripada Allah, yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya ada jaminan, bila kamu ikut Quran dan Sunnah, kamu tak akan sesat selama-lamanya. Beruntung anak-anak belajar Quran. Beruntung tak? Beruntung. Okey. Ini belum lagi kita lihat pada ayat yang terakhir dari Al-Quran, yaitu ayat terakhir dari surat An-Nas. Di situ lagi jelas, minal jinnati wan nas, dari kejahatan syaitan jin dan syaitan manusia. Maknanya syaitan ada berapa jenis? 2. Cuma kata ulama tafsir, dalam ayat 112 Al-An'am tadi, Allah sebut syaitan insan dahulu, baru syaitan jin. Pada umumnya Allah sebut jin dulu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa. Betul tak jin dulu? Ayat 179 dari surat Al-A'raf. Wa kadzalika, wa laqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi. Kebanyakan manusia kami lemparkan, kebanyakan dari kalangan jin dan manusia kami lemparkan dalam neraka Jahannam. Juga ayat terakhir, minal jinnati wan nas. Betul tak semuanya jin disebut dahulu? Bila ditanya mengapa Pak Ustaz? Jawabannya, karena Allah cipta jin dahulu baru manusia.
Malaikat lebih dahulu, setelah malaikat jin, setelah jin baru manusia. Betul tak ketika Adam dicipta oleh Allah, Allah suruh supaya malaikat dan jin sujud pada Adam? Betul tak? Bukankah itu bermakna jin sudah ada sebelum Adam? Namun demikian, walaupun jin umumnya disebut lebih dahulu dalam Quran berbanding insan, namun dalam ayat tadi musuh para rasul Allah sebut syaitan apa dulu? Syaitan insan dulu, syayatinal insi. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa syayatinal insi wal jinni. Kata ulama tafsir ini memberi isyarat syaitan manusia lebih teruk, lebih berbahaya daripada syaitan jin. Itu dia. Pada umumnya kan jin disebut dahulu, tapi dalam bab permusuhan syaitan mana dulu disebut oleh Allah? Syayatinal insi, baru wal jinni. Musuh utama Nabi Ibrahim, betul tak Namrud namanya? Namrud memerintah 500 tahun. Dia menentang. Betul tak Namrud yang lempar Ibrahim dalam api? Lihat itu jahat. Namrud termasuk syaitan mana? Syaitan jin atau syaitan insan? Fir'aun, Haman, Qarun, betul tak memusuhi Nabi Musa dan Nabi Harun? Fir'aun, Haman dan Qarun termasuk tak syaitan insan? Yes. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Jahal, Abu Lahab, betul tak itu termasuk syaitan insan? Yes. Nah, sekarang timbul kesimpulan atau sesuai dengan topik, cara tepat menghadapi syaitan. Syaitan ada berapa jenis tadi? 2. Menghadapi syaitan insan lain, menghadapi syaitan jin lain. Kita boleh lihat dalam surat Fussilat pada ayat 34, 35, 36. 34, 35, 36 surat Fussilat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wala tastawil hasanatu wala sayyi'ah. Tidak sama yang baik dengan yang buruk. Allah kata tak sama. Yang baik, baik. Yang buruk, buruk. Idfa' billati hiya ahsan. Tolaklah kejahatan itu dengan kebaikan. Apa sebab? Baik dan buruk sama ke atau beza? Beza. Tidak sama yang baik dengan yang buruk. Tolaklah yang buruk itu dengan kebaikan.
Fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Oleh sebab itu, bila antara kamu dengan orang itu ada permusuhan, perlakukanlah dia bagaikan teman yang karib. Maknanya disuruh buat baik tak? Walaupun orang itu buat jahat. Kita coba menyampaikan kebenaran. Berapa banyak ustaz-ustaz yang coba menyampaikan kebenaran berdasarkan Quran dan Sunnah, betul tak, dalam kehidupan sehari-hari dicemuh dan dicela, dituduh dan. Maknanya dia telah berbuat jahat tak pada kita? Apakah kita juga mesti balas dengan kejahatan? No. Itu maksud ayat. Yang baik tak sama dengan yang jahat. Bila ada orang buat jahat pada awak, orang caci awak, orang cela awak, orang maki awak, senyum saja. Buat baik saja. Apalagi kalau dia itu sendiri saudara sendiri. Apalagi kalau beliau itu ayah ibu sendiri atau adik beradik. Jangan dibalas dengan kejahatan. Yadfa billati hiya ahsan. Tolak kejahatan itu dengan kebaikan. Fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Sehingga apabila di antara kamu dengan dia ada permusuhan, selisih pendapat, anggap saja dia seperti teman karib. Waliyyun hamim. Cuma untuk berbuat itu tu tak mudah. Betul tak? Itu sebabnya kata Allah, wa ma yulaqqaha illa alladhina sabaru wa ma yulaqqaha illa dzu hazzin azim. Sikap demikian tak akan mungkin dimiliki kecuali oleh orang yang sabar. Sabar maknanya dapat menahan amarah. Orang buat apa saja, senyum saja. Jangan lawan. Sebab orang yang sedang menentang kita, dia sedang, betul tak, dikerumuni oleh syaitan. Bukan malaikat, syaitan. Syaitan kan suruh buat jahat senantiasa, supaya kita bermusuh-musuhan. Kemudian ayat 36. Wa imma yanzaghannaka minasyaitani nazghun fasta'idz billah. Innahu huwas samiul alim. Apabila kamu diganggu oleh syaitan dengan satu bisikan, hendaklah kamu isti'azah, minta perlindungan kepada Allah. Apa makna isti'azah? Baca a'udzubillahi minasyaitanirrajim, minta perlindungan kepada Allah. Nah, kata seorang ulama tafsir, Imam Al-Maraghi, dalam tafsir Al-Maraghi yang berasal dari Mesir, kata beliau, ayat-ayat ini memberi isyarat bagaimana cara kita berhadapan dengan syaitan insan, dan bagaimana pula cara kita berhadapan dengan syaitan jin. Syaitan ada berapa macam tadi? 2. Setelah menyebut yang baik tak sama dengan yang jahat, yang jahat tak sama dengan yang baik, tolaklah kejahatan orang padamu dengan kebaikan. Maknanya bila kita berhadapan dengan syaitan apa?
kita perlu berbuat baik padanya? Syaitan mana? Syaitan manusia. Dia cemoh kita, dia caci kita, padahal kita dah bawa dalil yang cukup. Jangan dilawan dengan keburukan. Jangan. Tak apalah. Boleh kita bincang. Mari kita kembali kepada dalil. Itu dakwah. Jadi bila berhadapan dengan syaitan, insan, kita hendaklah lawan dengan apa? Kejahatan ke atau kebaikan? Kebaikan. Tapi bila berhadapan dengan syaitan jin, kamu hendaklah baca a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Nampak tak? Allah dah sebut dalam Al-Quran cara menghadapi syaitan. Insan lain, berbuat baik. Jadikan dia seperti teman karib. Dekati dia, approach dia. Bila berhadapan dengan syaitan jin pula, lain tak? Minta kepada Allah perlindungan. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Nah, bila ditanya, mengapa Pak Ustaz? Bila berhadapan dengan syaitan jin, kita perlu isti'azah. Imam Ibnul Qayyim menyebut, ketika membahas falsafah isti'azah, a'udzubillahi minasyaitanirrajim, apakah pengajaran yang dapat kita ambil dari situ? Pertama sekali, kita sebut a'udzu, aku mohon perlindungan. Kita minta dilindungi oleh Allah. Daripada apa? Syaitan. Syaitan yang mana? Rajim. A'udzu billahi minasyaitanirrajim. Aku berlindung kepada Allah dari gangguan syaitan yang direjam, yang dimurkai oleh Allah. Kata Imam Ibnul Qayyim, ingat selalu, sebab syaitan jin kita tak nampak. Betul tak? Malaikat makhluk gaib, jin juga makhluk gaib, kita tak nampak. Lalu kita nak minta pertolongan kepada siapa supaya kita dilindungi? Betul tak yang paling tepat kepada Allah? Syaitan ni bukan seorang, dia ada zuriat, berbeda dengan malaikat. Betul tak jin ada jantan, ada betina? Ada yang baik, kita tak nafikan. Jin jahat juga banyak. Nah, sekali lagi, cara tepat menghadapi syaitan manusia dengan berbuat baik pada mereka. Tapi bila berhadapan dengan syaitan jin, kita hendaklah baca apa tadi? A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Itu sebabnya apabila kita minta dilindungi oleh Allah daripada sihir, santau, pukau, betul tak itu semuanya kerja syaitan? Apakah kita minta tolong pada bomo, dukun? No. Betul tak syaitan nampak bomo? Bomo tak nampak syaitan? Betul tak syaitan boleh tempeleng bomo suka-suka hati? Lihat tu bodohnya orang kita, minta dilindungi daripada sihir pada bomo, dukun. Minta mesti kepada Allah. Mengapa? Mengapa minta pada Allah agar dilindungi? Allah nampak syaitan, syaitan tak nampak Allah. Betul tak? Beza tak dengan syaitan dengan bomo?
Syaitan nampak bomo, dukun, bomo tak nampak syaitan. Mengapa minta perlindungan pada bomo? Tapi apabila kita minta kepada Allah, Allah boleh tak lindungi kita? Allah boleh tak buat syaitan itu suka-suka hati Allah, hancurkan, musnahkan? Boleh tak? Boleh. Ni pengajaran kita pagi ini, ingat selalu. Pertama sekali, apa makna syaitan? Jauh dari kebenaran. Kita dah sebut tadi. Syaitan bukan malaikat. Dia ada dari makhluk jin. Al-Kahfi 50. Malaikat diberi oleh Allah akal saja tanpa nafsu. Binatang diberi oleh Allah nafsu tanpa akal. Jin dan manusia diberi dua-dua. Ingin jadi orang yang baik, betul tak? Akal mesti dapat kontrol nafsu. Bukan tak boleh. Ikut nafsu bukan tak boleh. Boleh. Betul tak? Nafsu makan itu nafsu. Nafsu kahwin itu nafsu. Ingin kaya nafsu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi." Tidak sempurna iman seseorang sehingga dia sesuaikan hawa nafsunya dengan ajaran yang aku bawa. Ingin makan, silakan makan. Cuma pastikan makan itu halal. Ingin kahwin, silakan kahwin. Tunang dulu, risik dulu, lengkapkan syarat-syarat perkahwinan. Boleh tak? Boleh. Itu maknanya tak beriman salah seorang kamu sehingga kamu sesuaikan nafsumu dengan ajaran yang aku bawa. Ingin kaya raya, boleh tak? Cari rezeki yang halal. Dan terakhir, cara menghadapi dua jenis jin itu, dua jenis syaitan itu. Berhadapan dengan syaitan insan, kita hendaklah senantiasa berbuat baik. Berhadapan dengan syaitan jin, kita hendaklah baca apa tadi? Isti'adzah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ini dulu, mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita akhiri dengan tasbih kafarat. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habis masanya ya.